ora tātou, ko Billy Kōkiri Rōpia tēnei, he uri au nō Ngāti Hinemanu, Ngāi Te Ūpokoiri, te marae o Ōmāhu. He kaitākaro au i roto i te kēmu whutupōro mō te tīma Magpies. Kia tau te aroha ki roto ki tēnā, ki tēnā, kia piki te ora, kia piki te māramatanga i roto i te aroha tapatahi. E tū Kahungunu, e tū whānau, te mana kaha o te whānau, whāngaihia.